ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ 23ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯀꯣꯏꯔꯦꯜ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕ ꯄꯥꯂꯣꯏ ꯇꯝꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯈꯨꯔꯨꯝ ꯇꯣꯡꯕꯗꯤ ꯄꯥꯡꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯀꯣꯏꯕꯋꯣ ꯁꯤꯡꯎ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟ ꯑꯋꯥꯡ ꯐꯪꯍꯣꯡ ꯌꯨꯔꯦꯝꯕ ꯅꯥꯀꯨꯝ ꯀꯨꯃꯧꯔꯛꯂꯦꯗꯣ ꯅꯊꯥ ꯊꯥꯍꯧꯔꯛꯂꯦꯗꯣ ꯊꯝꯅꯥ ꯂꯥꯏꯔꯥꯄꯟ ꯆꯥꯃꯨ ꯆꯥꯒꯧ ꯄꯟꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯂꯦꯟ ꯂꯩꯁꯨꯡ ꯄꯥꯡꯉꯤ ꯏꯀꯨꯝ ꯊꯔꯛ ꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯎ ꯇꯔꯨꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯤꯡꯎ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯁꯛꯁꯦꯠ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯍꯧꯒꯗꯧꯔꯦ ꯃꯁꯥꯅꯧ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯨꯟꯖꯥꯎꯅꯕ ꯂꯩꯆꯥꯎꯅꯕ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯌꯥꯎꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯐꯅꯕ ꯀꯦꯒꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯣꯝꯕ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯕꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯎ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯣꯏꯔꯝꯅꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯡꯎ ꯉꯛꯂꯧ ꯈꯥꯗ ꯀꯠꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯐꯝꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯈꯌꯣꯝ ꯂꯥꯛꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯏꯄꯨ ꯃꯩꯁꯧꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ? ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯐꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯊꯣꯡꯗ ꯈꯌꯣꯝ ꯂꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯈꯔ ꯌꯦꯡ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯨꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯍꯩ ꯑꯁꯤꯡ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯅ ꯊꯥꯕꯝ ꯑꯃ ꯆꯨꯞꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯄꯨ ꯃꯩꯆꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯈꯌꯣꯝ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ? ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡ ꯄꯊꯥꯞ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯪꯖ ꯍꯩꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯆꯤꯗ ꯅꯤꯡꯗꯣꯡ ꯄꯣꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯅ ꯂꯩ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯗꯧꯕꯨ ꯋꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯗꯧꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯄꯨꯕꯤꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯌా ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯗꯧꯅ ꯂꯤꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯊꯨꯝ ꯊꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯀꯠꯂꯨꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯦꯟꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯍꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯀꯠꯂꯨꯒꯅꯤ? ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯀꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯗꯧꯕꯨ ꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯧ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯁꯨꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯏꯁꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕ꯭ꯔꯅꯤ? ꯏꯁꯨꯅ ꯋꯥꯕ ꯎꯔꯒ ꯏꯄꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯀꯨꯃꯣꯜ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯇꯝꯗꯕꯗꯤ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯇꯍꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯍꯩ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯂꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯇꯝꯃꯨ ꯏꯁꯨꯇꯣꯝꯕꯤ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯪ ꯑꯣꯏ ꯍꯥ ꯑꯣꯏ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯑꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯇꯝꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯕ ꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯍꯜ ꯀꯣꯏꯔꯦꯜ ꯂꯩꯃ, ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯡ ꯂꯩꯃ, ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯤ ꯑꯌꯥꯡ ꯂꯩꯃ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯪꯂꯩ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯊꯛꯇ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯨꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕꯒꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯆꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯂꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯅꯥꯠꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯩꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯧ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯁꯨꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯤꯕ? ꯏꯙꯧꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯨꯔꯦ ꯅꯪ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨꯍꯩ ꯅꯊꯟꯗ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ, ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯏꯙꯧꯒ ꯈꯨꯠ ꯁꯝꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨꯍꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯦꯗꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯅꯤ꯫
Mafam chaba ama yenglaga famlasi. Sanarembi na. Hoi, idau. Chauren amadi sanarembi maraibak fabadagi. Ibudo moirang thangjing harauba adu yengba phangli. Mafam chaba amada famduna. Mahuk sagong masidi mahak fena khonglamdi. Aduga khongdrabasu mahakti. Achauba masak naiba ama oibanina. Masung mamanaba sanglakpa singi topna famliba marak aduda famluba yabani. Adubu miya marak aduda famduna. Thangjing harauba adu yengningman kiduna taurubani. Masada chakthokpa heitaba chaureni. Sanarembi mitkuptaba makai thangjing leikol aduda yengduna adumak lay. Loibi singdagi chingmi kaya ama mathang manaw naina. Thangjing leimang aduda potlanba horai. Thangjing ching amadi akoiba chingda khundaba chingmi nupa nupi kayana. Loibi chingda panba anau apen kaya ama. Ibudok thangjing leimang aduda thelare. Ibudok thangjing leimang aduda potlam sing adu semba saba loiduna. Chingmi mayam adu haraugi jagoi saba horai. Chingmi kangluk anakpa arapada leiba suna tillari. Anan chingna ahanba oina asumna seisakli. Alumba tungna reso timphari tongli so tongpana yunodasu sosana malehone namphausu. Aduga asumna amuk isai saktuna jagoi saba horai. Anan loiduna namphau amuk saisakna jagoi saba horai. Chung dille ka dille korfan landum tandum fai ma eba chungba o a. Phajakraba lairang kayana leikol amada puna satminabagumna kanglup suna tinduna mathang manaw naina jagoi saraklabada yengbagi penba naidri. Singu thangjing leikol adu tiliba miyam adu singi makhal mayam adugi natki oiba jagoi sing adu ubada khuba yaw maikai mari adu pungnin nilli. Ibudo moirang thangjing su haraubana kham thengli. Angang oibi sanarembi su momon nakna khuba khori. Khorbungna amuk asumna seisakli. Ka e sabongai na da ungide unga nate dengi denga tana na yengle natinjo kaila. Lamgang na amuk khorbung loirabada asumna seisakli. Toy leimu wakolo o wailung sambi nungsi kapora. Siruna amuk asumna makha samtharai. Nasum lagi nudile kongkhalule pamangpi u e na punna kakatala u a. Isai saktuna mathang manaw naina jagoi saba loirabada kabui salang khungi kabui pakhang leisabi chingu ibungo moirang thangjing leimangda jagoi saba amuk horai. Kabui leisa pakhang kayana asumna seisakna jagoi saba horai. Duna pui buiya ungdai pateng bogegal mailaudai kakhau lan oi yangdai kakhau langda tan yanglo yongle pa changtur yongle la thangsaro yunoda so son sona nalai pammi. Asumna seisakna harau mathoi karammi. Loibi singmaidagi lakpa chingmi mayam adugi kumhaina thangjing leikol adu sanagi mathakta tampha thinkhri. Adumna loibi tamba loiduna mayum maikai pangnakhri. Sanarembi di anganga oibana tumtharami. Madawna mabu namda poraga yum yawnaba porai. Aduga fam aduda tumhalli. Sanarembi mikap khangtok thoklai. Asumna mahak mamit aduda yenakha aduda leina mamitta sangsangna thokibasing adu loinamak urai. Madawna hailei katlu hairamba angang oiringai thaudoksing adu ningsinglaktuna urai. Sanarembi hikna kappi. Sanarembi adu kapayaba kaplaga mahak imung aduda sangkhri. Maupa nupa amasung mapada mapagi anaba adu fanaba laida hairang leirang katlugi asi haiduna hairi. Wangambasu masagi wa adu taabada kapli. Sanarembi asuki matik wari haiba mahaksu khangli. Mamanabi marakta tinjagadaba adu makoiba senaduna leire khallubada wangambasu asuki matik nungairamdi. Masana chatluge haiba aduda hoi chatluro asi haiduna yari. Kuina leitharakanu yumda ngantana halaknaba hairammi. Sanarembi su mawpani pa morambada mama mapa anibu seksinna yengsilamu asi haiduna chinarammi. Sanarembi ingkolda sangtuna hairang leirang hekluri aduga fi asingma setuna thangjing leikol pangkhri. Asomna kamdauri amaibi arubi amaibi singkok lusingbi amaibi sanglengi sumso pairibi
nganu leimada moirang harauba yausagi hairammi hanadagi mahaki mamaguru oibanina masana yauge haiba aduda nganu leimasu yari nganu leimana imagi ibema thabum ama suknani moirang thangjing harauwadoriba asi tha ama haraubada panglakpa taret chenjasing adu tungsilaga nachak naral tansilhau liko lepsilhau aina nahana yauksi haibadadi nangsu tali haidaini aduga amu karomdagi nungsitno yausilakliba sina arubina imasima o khangyaw ningakpa ayang leima imana yaudaba yaroi u khulam thoina korokpada nacha aina leiba ngamdraduna laklibani ima arubina hairibasing adu maibi singkok oiribi nganu leimadi masa sebako oiri thajarammi mamit mamai adu pangba ngamnaba mirak tilakpada hena mai paknaba handakti ibdo magi harauba asida khangja haijaba loinamak takpi hauragi khalammi arubigi nungda khalibasing adudi isam chamchabi nganu leimadi khangjaramdi nganu leimana arubibu yenglaga asumna hairei imagi ipema imaga punna maikai marise longkholasi adugani imanani longkhol isei sakki nangmuna tasillu haihongnaba thangjing marjing wangbel kaubru maikai mari asida longkholasi lao asi hairaduna maikai mari adu longkhonba haugadawri nganu leimana longkholingaida lailam lanbi kanu lailam lamna fatti longkholingai matamda lai mamang landuna tubachat kanu hairammi maikai mari adu khajik hanghalli amaibi amaiba pena leibung aduda loinamak leiri moirang miyam amasu longkhonba adu yengdoigi mamit mana adu kuptaba makai mayo maibi sing aduna tawriba sing aduda yengduna leiri nganu leimana masa manai oiba singa longkhon isai sakpa horai paya chepsi lo sagai yaina lo phumthi hamat kongmel lo somlang kongthil lo nabe laisna chekpot lo khakhong pate longkholi lemlei kubri ama laido hade lemlei itaroyo nangbu khon banatiye nongda laidi pakhang ba khon bani lemlei ma bu thadokli ibe malaisna da khana yengnami asi haibagi lemlei ma gi mamingbu ngakha haina koloiki asina sumadomdi laikhong pate longkhonbi nabe laisna chekpot lo somlang na kongthin longnida nganu na khongpakpi macha amala ini hada khoino yangdawroi lemlei nangbu khondiye nongdol lai pakhang babu obra lemlei mabu thadokli nabe laisna yenglami munna yenglami ngamu haina koloiki marong khongda longkhonbi nganu kopakpi amasu laida hada khoino yangdawroi lemlei itabu khondiye sabi tubi yoinongda iman mabu khangbra lemlei mabu thadokli laiji ipak mathakta sangna lemna chatki mamingna sareng haina koloiki asumna amaibi makok nganu leimana maikai ahum adu longkhonba loikhrabada iroi loyo maikai aduda kauru ona fisu khongda longkhonba haurakpada angang ama kauru maikai aduda lailamlan lari angang nupa macha adu adumna longkholingai marak aduda lamla lubana khudak aduda laimang aduda wanthakri amaibi sing aduna laigi thoramdi kaibu yadabana longkhon isai adu saktuna maikai mari adu longkhonba loikri moirang miyam su irang langi kanagi machanoni punglang langi hemang khomai gi machanu pani kayobagino makhoina asuk luraba laigi thoram asida angang thadorokliba asibo onthokna section kidreda karamba ahallama singno makhoina thawoi wasadaba asibo angang nina khoyumgi cheibi sekteng phangli awaba kudong thiba tare do amaibi sing adu laithau loiraduna angang nakta senchilli angang adu wakhal taraknaba hotnarami adubu adumak leimai aduda taaduna laikri mayam changduna laknari angang adugi ahallamal kanaga lakminai mase singa lakminabani karomdagino khanghaude yum chatninge yumda thinbiyu haiduna ningai torumlaga kana senchinkibani hainabata ngairi mathanda senthokibani uhogri asi haiduna mahaka lakminabasing aduna pauktamlammi adumna machana lailamlane tabada hemam khomai thangsing laikol tamna chelai angang adugi mama anina amaibi sing aduda masabu hinganbiyu fanaba tawbiyu hairammi amaibi sing aduna yeling thanaba thorang tawro angang adugi mathwai mami adu
kananaba haiduna hairei. Angang adugini haiduna amaibi makok nganu leimana singu thangjing laibu taiduna angang adubu fanaba hotnari. Usinna chinna amaibi sing aduna kanna hotnabadagi angang adu maron mari tari. Sanarembisu lai khoiramba chatluge haiduna thoklakpada ngairi tathotna kanararoi ibema sanarembi ngasidi laipungda marang tahori hemam kumaigi machanupado lailam laluri haibra kaino miyam pumba irang lang hori thangjing laikol adu chatluranu kanararoi nangna hai lai ado sem saduna puriba ado hayeng oina chatlo aisu moirang kaithen karakpada tarkwa pauni adugi saruk hayeng oina chatloi bema Pachadrabasu tatho Sanarembiги mamatonga kaya yanadrabasu minamba wadi adu ngangdabani aduna Sanarembi tathona hairibasing adu thajarami. Wakhal nungaita mayumda amuk changai mapaga mawagada hayeng oina chatlage hairammi numit adugi numitangni laibung aduda warubisu arubibu unaba lai laisu harauba howada ngairi arubina warubigi mafamda asumna hairei thabakse khara tapthana tausi numit kharani asidi aisu sen khara tansilaugi aduga mayai chalakpa aduaida Sanarembi hoida sangsinaba hawragi asi haiduna hairaklammi warubina wakhalda khalli masigi maibisi senda onthoknadi chopa jatni amuktabu udrine asigumasibo asumna makhalli maibi arubina yemhoi ita aina mafam asida lairise lemna da laisinba natti aigi imaguru oiribi mangondagi khangba yaba tamba yaba kaya amasu tamsil hawragi numit kharani asida yamdrabada chayol ama ita yengo ada iwdok thangjingi phamkhada sana machugi khujai ama lairise ase aigi oidaba yadi aduna ita ase lummine aisu asi lumna Sanarembi hoidasu chayol amagi matungda chatlasi hangoi adudi yamna lairi ibudong masu harauba hawrabanina inga kumdamlak ingen kumkhairakta soiraroi hangoi adusu soyana thoraklakadabani mapang hangoi mayam ama khongba hawrakpada mahakna adumna ningayar tumina laithokpa yararoi haujikti masu phongba hawragani adunani waningai leitri warubina hoi adumai tawrasi ita ado hangoi adubudi lairi khalurano migi sahi khudingi haraubada ibudo magi sanagi khujai katliba asibu nangbu hurani hairibasibu karimata kidabro nangbu asuk luraba ibudok thangsinggi khujai hurani hairisibo aidi tabada soru phulli maibi arubina adugidi kariswarun de ita ibudok moirang thangjingbu aina thamairaga loiri lai thamaiba haibasi phatraba aronba amakak laiye madu sijinna toini aduna thoina warunu ibudok magi harauk saksai tamba loigadaba nongnini watingaida aina sindoklaga loiri aroiba numitta soiduna hurangani kaidogdoino lainabo sanagi khujai macha asibo sana haibasidi nupi oibigi laitengni khujai asina khudob liktum sadoklaga loiri aduga sidoki warubisu ngayak saba yaba wari khara saramlaga mayumda hankri warubi haujikti kanasu ki khidri amam athengda chetlabasu mahagi damak maibi arubi lairi mata oina sanari haujikti yama maibi oina kaurambadagi ita haina kaurabani numidang aduda amuk maiba mangi warubi hanaba haiduna amuk thaurang tawba horei athengba ahingi matamda ngasidi angang oina warubi hoida mahakna tumningaida makhauri adu metlaga hatnaba asi haiduna sinba pumnamak loiri amamba ahingi mamai aduda angang adu warubi hoi tamna lai adubu ngasidi angang adu chapu manung aduda tharo maro onduna yorakpada ngairi aduga chapu manung adudagi hek thoklake tawbaga lai oiraba layai amana amuktada chapu adu kantharai adumna lai oiraba layai aduna kantharaklabada chapu adu lamang amada takri chapu adu kairi angang adu lamang adu maktada phumjinkhri khudingmak asi haisinglaba amaibi arubigi khujing thorangnani haire hairiba lamba pamidaba laitraba mayo mangigi mathakta lepa ngambi amaibi arubisu moirang thangjing harauba yawba laklabasu mi laitaba mafamda mahaki asingba tanjai yenglaga lai sanaba budi leplamdi adumna mahakna lai sanaba aduna warubi budi awafamdigi kalammi
Warubi mathwai du hingli maiba mangi masada phawri mahakna warubi hatlunaba thakiba angang ahum adu halaktraba aduda khangli ngasisu maki angang ahum adu amuk hanna halaklaroi asi haiba masada phawjari angang tare leirambadagi haujik lem hauri ba haibabu shupna tangi angang ani tangai hauri angang ani adu mapangsing adu kainabagi hikna kappi maiba mangi ngasidi mahak hikna kapli ngasidi mahak asawba adu fathaba ngamawdri asawba aduna mahaksu hikna kapli matangi numitni sanarembi ayuk nganta hugattuna ibudo moirang thangjingi laikol tamna chattuna madawna hairambagi matung inna hai amata oirabasu lairang amata oirabasu katlugi asi haiduna ibudo mana khwaidagi khoidajaba u thamba ingkholda hauba laikhara amaga thangtup charong amaga hai manam naiba puduna thangjing laikol tamna mamaga mapaga su morambada seksina sinaramu asi haiduna mawpanu pada sinarami sanarembi asum lakpana ibudo moirang thangjingi laikol yorakli ibudo amadi ibentaw ahumgi mamangda singe lairang tawjing hairang katli singe lairang katliba adu ibudo mana penjarami ibentaw ahumsu penjarami mamom laibak saubi sanarembi gi mataw adu ubada ibentaw ahumdi thamoi kairi sanarembi su mapuk ingda maro loli mitluda pirang ihaungna he singu khoyum laining thau poidimu nung thong tarang len singu lindaw taba lairen tawroina he udo moirang thangjing nasanok taloi ahumga phanphariba nasu oibi aigi awaba itawasibu yengba nungairibra aigi palem panthau anina tawreng tawrang thakta ona hidona he channa awa khambi mai thakta ngaubadi singu kari pukselno nasu gumbi aigi awaba se ubiduna aigi apokpi anigi awaba chaibi chaitheng ase kokpiyogaba kaidaw ngaino aigi awaba ase kokadaba amamba ahing asina loiduna anawba numit ama thoglakadaba amambada thawdaba anganbada wayenba he ibudo moirang thangjing khoyum miteng khoithumbabu yungthabira ugaba nasu oibi aigidi mitki pi asina thamoi singna singu nangi nakhongkhada kachari asi hairaduna sanarembi mapuk ingda marol loli sinbandadi kangthoklamdi ibudo amadi ibentaw ahungi mafamda haijarami sanarembi gi awaba mataw adu ubada ayanglei mapan thoibi ibendi tangdu leitana sanha tangbal aduda phambal langduna famba ngamlaktre masabi moirang thangjing yengduna ayanglei mapan thoibina asumna hairei isabi ibungo paloi tamba senja saichu paloi naba nasano oibi aigi unbi pukningsi khambi takta lemlei ngana mai takta ona thoina khangbugumna khangli nuja oibi magi matauksi yengba ngamdri leisa tamlakpada ngairibi singei leiranga pangkak oibi nasusi yengba nungaibiribra ibudok thangjingna isano ayang leima karigi payo pukning nungnang libano lukraba laik yauba korba kaya khambi mainungda mai thadok lobagi chaibi chaithengni phanglibasi aigi oiba wari kaya ama yauba moirang kangleirongi oiba thangjing aigi itik saithakiba lairik kayabu mai tharobagi chaibi chaithengni do phanglibasi taibang oibi mabu amuksu singu aina changing taubani awa ana daraga madubu thengnaduna mayoknaba ngambra ngamdabra natragana samai leiduna chenbra asi haiduna yengbani thoina hena khallunu adumak fakhini singu aigi kumhaini thangjing aigi harauk sangsep tamba loigadaba korok singum ahumwa ingaida nuja oibi asigi awa ana loinamak kuhangi adu fawbudi khanglo wari asiki kuntare suba saruk matang sida loisari wari asi patok saba matamda suikilan kiba yarobasu mayam ngakpikani asiki iroinana wari asiki makha mathangi numita kari karam torokpa haibadu mayam puna ngai minarasi